Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve liꞈ hpu taw htaꞈ awˉ lawˉ g'aw shaˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ 13 leh 14 hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˬ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh dawˇ nyi awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a te ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh henˇ yuˬ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ te ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ g'a htaꞈ cuˇ leh te ve le. Teˇ maˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ gu leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ yehˬ htaꞈ teˇ yehˬ kuˬ caˍ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ha k'uˉ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ daꞈ tuˬ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui taˍ uiˍ leh bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hkiˇ hk'a dehꞈ shawˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ tuˬ, Christmas ve laꞈ shawˍ naˉ ne le piˇ daꞈ tuˬ ca vuiˬ ve leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ gaˬ htaˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve htaꞈ te k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn k'a muiˬ hkawˇ ca k'a maˍ ve, Hkriꞈ paw la peuˬ ve awˬ lawn ca hto maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ te maˍ ve le. Pyaˆ saˆ toˍ ehˉ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te chehˇ ve, haꞈ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ hpu taˇ teˇ hpaˍ taˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ puiˉ ve yoˬ. Ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'aw jaw hk'oˆ lo k'ehˆ teh taˉ leh, yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hkanˍ pfuhˇ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ, hkanˍ caˇ tuˬ, hkanˍ yuˬ tuˬ paw la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ taˉ peuˬ k'o, teˇ pawˆ yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh teˇ geh chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, mvuhˇ jaˇ ve mvuhˇ naw ma k'aw jaw hk'oˆ lo k'ehˆ teh taˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ tuˬ, mvuhˇ naw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ k'awꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ pon, mvuhˇ naw hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi gaˬ la htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve hk'aw paw nyi htaꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paw nyi htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to chaw yaˇ awˬ hoꞈ awˬ ha veuꞈ deh leh, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw lo ca paw la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw lo maˇ paw leh awˬ kaˍ awˬ nu paw kaꞈ paw g'a ve, kanˇ paˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laˬ leh yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw lo ceh yawˇ paw leh la ve htaꞈ, tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh teˇ geh tuꞈ tuˬ hkanˍ tuˬ, hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ taˆ tuˬ awˬ pon, yawˇ maˇ ve maˇ jaw k'ai ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ g'a te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htawˇ kaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve pa taw, yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ pon piˇ laˇ tuˬ yawˇ nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yawˇ a loˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ leh, chaw yaˇ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi gaˬ la htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ chaweh yuˬ tawˆ leh, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ gu leh te ve htawˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ paw nyi htaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a hkanˍ caˇ, dawˇ sha gaˇ sha tuˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yehˬ k'a hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaˇ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ gaˬ la tuˬ, hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ k'a chi teˇ yehˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi gaˬ k'o, yawˇ yehˬ k'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh, nyi hk'aˇ hk'a suh te tuˬ yoˬ tehꞈ jiˬ daꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ, Christmas awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, yehˬ k'a hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma chi hk'e hk'a dehꞈ hk'a gu leh jiˬ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ leh yehˬ shehˍ ma awˬ kaˍ lo nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve awˬ lawn, k'a muiˬ hkawˇ ca k'a maˍ la ve chaw htaꞈ hpu taˇ maˇ taˇ piˇ gaˇ ceˇ. Bon yehˬ hk'aw lo taˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ haˉ htaˇ k'a muiˬ hkawˇ ca k'a maˍ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ ve awˬ lawn ca hto maˍ la ve chaw htaꞈ hpu taˇ taˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve nyiˇ maˬ yawˇ huiˉ maˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ k'o bon yehˬ hk'aw taˇ gaˇ ve, awˬ miˇ ma k'o k'a muiˬ hkawˇ k'a la ve htaꞈ taˇ gaˇ ve pa taw, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ k'ai ve pa taw, oˇ ve teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw haꞈ yuˬ leh pawehˇ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi gaˬ la htaˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. yawˇ hui hkanˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh yawˇ paw nyi htaꞈ te g'a ve yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le, teˇ yehˬ k'a le le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ te ve hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ htehˍ daꞈ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh ve G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, bon hkawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Dawˇ sha gaˇ sha tuˬ yuˬ laˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ paw nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lawˬ haꞈ yuˬ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve paw nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a te pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ k'a le le, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw nyi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ g'aˇ teˇ moˍ le le hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a le le hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ la piˇ tuˬ leh, bon hkawˇ g'a na ve hk'a shuˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ ve awˬ meh htaꞈ peu taˍ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Gawˇ daꞈ ve mvuhˇ kaˆ teˇ haˉ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ suhˍ gawˬ chehˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw hui po, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ tuˬ, awˬ htaiꞈ feu pehˍ ve maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ po yaw laˇ ve, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ daꞈ jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon, shiˍ k'aw cawˬ htaꞈ te taˍ le. Awˬ htaiꞈ nehˬ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw, tuꞈ hkaꞈ haꞈ g'awˇ ve hk'aw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ. Gawˇ daꞈ ve mvuhˇ kaˆ teˇ haˉ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ suhˍ gawˬ chehˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw hui po, dawˇ sha ha lehˬ tuˬ piˇ laˇ tuˬ, awˬ htaiꞈ feu pehˍ ve maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ po yaw laˇ ve, mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ daꞈ jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon, shiˍ k'aw cawˬ htaꞈ te taˍ le. Awˬ htaiꞈ nehˬ ve nuˇ hkawˇ ehˉ hk'aw, tuꞈ hkaꞈ haꞈ g'awˇ ve hk'aw, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh hkawˇ daꞈ jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ. Miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ pon, shiˍ k'aw cawˬ htaꞈ te taˍ le. Awˬ htaiꞈ nehˬ ve